mga idol. This is Pro Open Class first hit mga idol. Naadini karon si Boss GC Pineda. Number 5 Kimboy Pineda. Number 10 John Paul Arangis. Number 10 si Boss Agalon. Jello Leonardo. Number 275 Bing Dablo, the comeback, the happy guy, the pride of Pagadian City. Shout out Boss Agalon, Bing Dablo. Napo din si Ray Ray Baitet, the pride of Lantapan Bukidnon. Napo din si John Philip Bibilio, the Bibi Monkey. Napo din si Rio Ipanag. Alright, bakbakanay to the max. Napo din si Earl Olario, Team SND mga idol. So bakbakanay, this is it mga idol. Pro Open Class first hit mga idol. Ayan na, bakbaka na. Wow! Ayan na, nangunguna sa ating bakbakanay mga idol. Nangunguna sa bakbakanay Kimboy Pineda. Kimboy Pineda, Ray Ray Baitet, Bing Dablo, John Paul Arangis, Philip Bibilio, Jello Leonardo. Ayan na mga idol. Grabing bakbakanay mga idol. Ayan na si Kimboy Pineda, Ray Ray Baitet, Bing Dablo, Philip Bibilio. Oy! Natumba si John Paul Arangis mga idol. Tabangi. Agoy ka, luoy kayo. Agoy, napagngan pag yun si Boss John Paul Arangis. Sayang kayo mga idol. Alaka, ayan na. Nangunguna, the pride of Lantapan Bukidnon, the silent destroyer, Ray Ray Baitet mga idol. Ray Ray Baitet, Kimboy Pineda, Bing Dablo, Philip Bibilio. Ayan na mga idol. Si Ray Ray Baitet, Kimboy Pineda, Bing Dablo, Philip Bibilio, Jello Leonardo, GC Pineda, Rio Ipanag, Team SND, Earl Olario. Grabing bakbakanay mga idol. Bakbakanay to the max sa ating Pro Open first hit and Boss Agalon, John Paul Arangis. Kung wala na tumba, kuha na siya mga idol. Ayan na mga idol. The silent destroyer, Kimboy Pineda, Philip Bibilio, Bing Dablo, Jello Leonardo. Alaka. Wow! Grabing bakbakanay mga idol. Halaka dia. The comeback, the happy guy, Bing Dablo. Where pa kayong mga rider na to karon mga idol? Halaka. Ayan na si Ray Ray Baitet, the silent destroyer. Kimboy Pineda, the whole shot king. Philip Bibilio, the Bibi Monkey. Bing Dablo, the happy guy. Jello Leonardo, GC Pineda, Rio Ipanag, Earl Olario. Ayan na. Grabing bakbakanay mga idol. Halaka dia. Wow! Ganda ng bakbakanay mga idol. Wow! Ginalingan ni Boss Silent Destroyer, Ray Ray Baitet,
Hala ka, mugukod yun. Kimboy Pinida, John Philip Bibilio, Jello Leonardo, and Bing Dablo. Hala ka, magpakanay. Hala ka! Where pa kayo, John Philip Bibilio, mga idol? Grabe ka, where pa kayo, mga idol, ang ato ang Pro Open plus first hit, mga idol. Ayan na, nagpakitang gilas ngayon si Boss Ray Ray Baitit, the Silent Destroyer, mga idol. Wow! Followed by the BB Monkey, John Philip Bibilio, Kimboy Pinida. Wow! Jello Leonardo and Bing Dablo, JC Pinida, Rio Ipanag, si John Paul Arangis, mga idol, and Earl Olario, Team SND, mga idol. Ayan na si the Silent Destroyer, Ray Ray Baitit. Wow! Grabe, ginalingan. Wow! Followed by the BB Monkey, John Philip Bibilio. Followed by the Whole Shot King, Kimboy Pinida. Followed by the Happy Guy, the Comeback, Bing Dablo, JC Pinida, Rio Ipanag, Jello Leonardo, and John Paul Arangis, mga idol. Grabe, ang ganda ng labanan. Where pa kayo, the Destroyer. Grabe, where pa kayo, the Silent Destroyer, mga idol. Ray Ray Baitit, mga idol. Wow! Hala ka! Apas gino. Wow! Bing Dablo. Ayan na! Bing Dablo, the comeback. Wow! Ray Ray Baitit, mga idol. Nangunguna pa rin, mga idol, sa ating Pro Open Plus. Followed by the BB Monkey, John Philip Bibilio. Ala, layo na kayo, mga idol. Where pa kayo, Ray Ray Baitit, John Philip Bibilio. Ayan na. Hala ka, the Happy Guy. Followed by Jello Leonardo. Hala ka. Hala ka. Wow. Hala ka. Grabing bakbakanay ni Bing Dablo o ni JC Pinida. Agoy. Hala ka, bakbakanay. Nag-ilog sila, mga idol. Allah! Nag-unag yapon, Ray Ray Baitit, followed by Philip Bibilio, Kimboy Pinida. Ikaapat si Bing Dablo, bakbakanay, bar to bar. Bing Dablo, si JC Pinida, Rio Ipanag, Jello Leonardo. Hala ka. Hala ka. The comeback, Bing Dablo. Oh, Diyos ko Lord. Natuwad. Sayanga kayo. Natumba na po, mga idol.
Imbes last lap na mga idol, sayang. Oh, sayang tayo. Ayan na, white flag. White flag mga idol. White flag is up. Naguna pa rin si Ray Ray Baitet, John Philip Bibilio, Kimboy Pinida, JC Pinida, Dan Colarangos, Rio Imanag, Gelo Leonardo. Ayan na mga idol. And Earl Olario. Checkered flag mga idol. Checkered flag. Checkered flag is up for the Silent Destroyer, Ray Ray Baitet. Congrats. Nangunguna. Followed by John Philip Bibilio, the Pini Monkey mga idol. The Pini Monkey of Quezon Bukidnon, followed by Kimboy Pinida, JC Pinida, John Paul Arangis, Rio Imanag, and Gelo Leonardo mga idol. Ayan na. And Boss Agalon, Team SND, Earl Olario. And Boss Agalon, the comeback, the happy guy, number 275, Bing Dablo mga idol. Kung wala naligid, kuha unta niya ang top 4. Okay, daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.